kethe keding kedo-an, officer kedo-an, lapen ahin ahin pen kedo-an, rong gaonbura, sorkari gaonbura, lapen PS along klemrap, constituency along klemrap, kethe keding korte nimarli kedo-an aphan kardom pilo, kardom. Neli men Jameson Terang, neli LAC B member lo, lapen apu constituency, kiba apu local committee president. Lapen arong kethenei Duarbagori lo, amukhial lo. Hadi phuta ta neli ke Serang along along 150 ghor a president. Longle nata, current nata. Kali nangli pima karjuji, hala le nangli chethan ta choklo karjuji. Ala lo sir, neli ke pima kaningje, kaningjeji neli ningje pemeji, lapen officer atum, EM sir atum anta neli keningje along tokpon esi kemeji. Number one abangke immediate implementation of CPGNDK road. Hanboka pen Habaguria. Labang prapjin pen nelitum aphan, la Hanboka along chu pen Kakojan nangpajon pi nangji, black topping nangklem pivek nangji. Lapen ning airi, la jongsi klemkledet, department election patangdedet pulote, mo nangtum vote nanghang athai avedet, neli lapen rat aphan dai piri. Told you, I have to clear you whatever we need. Lasi neli pudaklo, neli lapen rat aphan adai piri, nanglitum MLA election aphrang aphrang dongsi, Hanboka pen Baguria tovar pachunche, Silonijan pen ha Baguria Dibua gari lulongledet, damledet pute, oi tum rat aphan adai nangpiri. Lasi English atum kepu do, cut your coat according to your cloth. Sungasai hu atal, sungasai hupa, athu asai theng mela. Un chusi nanglitum lam chak bichon e. Ako non MP election kali, kedamtang je Horen Sing Bey MP election aphrang aphrang nangli methang masi Daihori Model Hospital along nangli vanglo. Health Minister Pijush Hazarika vanglo. Lapen te nelitum asar aso MAC lang, VDC chairman lo, pilo nangli pukang. Rongbonghat Tiniali pen Daihori Model Hospital approach road, ring bell, ambulance, non ta chunchedetlo. Ako nangli kipu dolang, Upper Daihori along MLA election ahut, Upper Daihori along neli methang masi neli ke supo long election pharo pho bisi neli memorandum patok. Nangli hem thepo nangpipo pu. Cultural complex. Till now also not yet. Not fulfilled. Why? What is the reason? Lasi nanglitum lam chak si pilo ta pachunai. Athe pini ta nelitum chini. Nanglitum council along tolunji, keningje joike, nelitum pini rong asor aphan kevang, inut inut aphan akeng mun pu batai kep ingkoi, nelitum adom det kevang, kalima rat atum. Ako jongsi pachunchedet, mane aphan nangpuri dei. Kevang jani neli, ruling government non, independent pen non, Jameson Terang election thurplu nangpuri. Jameson Terang ke hai. Oh, WhatsApp along dharna dolang rap rap di phe. Hemprek amen phe. Udah to. Jameson Terang ke hai. Oh. Pini dak abang ke kachiputot, kopine ke chisorsa, ningchoi nang le sa. Asai aphan le kevang kali Terang sangho. Oh. Athe jat asai angdeng tame kapachunji pu ta apor nangkok. Neli nangthan lang. Selo ningkan phlikep ta soselo. Non anta kechunche dopik lang. Non ta Assam Accord. Laso laso Assam Accord ahut, halaso ahut agreement kakuri tang. Karbi Anglong Autonomous Council atum halaso ahut ke ASDC pen CASCOM amahang thekthelang. UPDS lapen song throk atum hileke asong atum amahang thekthelang. Halaso ahut Rajiv Gandhi ahutsi Prime Minister chevoilo. Halaso si accord sign lo. Sita non anta chunchelang, non het si thiru jet si, hala Assam Accord apot officers atum, halaso ari Biplab Kumar, Biplab Sonma report. Laso a-report anta ladak ke non anta chun-ik lapen NSCN atum. Nagaland along NSCN ningkan phokep throkep dolo. Nana kechunche dolang. Lasi lahai atovar tame nelitum klembomlo. Non engineer aphan neli pu-etlo. Alangtum ta ajir dinglo laso atovar ke important kenangsot. Lasi dak Karbi Anglong Autonomous Council pen ke deng un-e. Dak ke lake kuti isi hini le kedorji kali. Akuti ta pharo isi hini kethom nangji. Lasi World Bank pen, lapen ke Assam Mala pen, central sponsor scheme pensi nelitum hini a-proposal pipon-etlo, lapen kapechokji aphan ta nelitum Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen klemponbomlo. Dak mohe nangli pu ke chokche te election thurpo thurno lake nangli ning hanglo. Election kethur kejok pada khang un-e, lake nangli Richard Tokbi aphan kaperemji lake nangli ning kehanglo. Badak arat atum si aning hanglo. Kapehai kaperem ke. Sita kesai angdeng keklemponji kapechunji si nelitum kevang dak abang ke. Dak abang ke ilitum ladak klemvek nangji, bak dak pi apotsi klemklerek ma pu aphan kali. Sita un-an ke nelitum ta lahai asai angdeng tovar kapechunji rat atum tovar kedam kevang. Mesen avarsai longlo pulote Duarbagori ahavar nangliphan det kali, nelitum la Team Karbi Anglong atum aphanta ahirjume nangpiji. Lasi un-an ke nelitum ta keklemponji aphansi bor-iponpo. Lasi mohet nangli kipu abang ke, lahai abang ke pine kachether mamat. Pine kachether mamat. Lasi laso kachether, laso asai angdeng amei kali lake. Kachepere, lapen ke kachingki kachethan pen sai angdeng kapechunji aphansi nelitum kevang. Nelitum kevang. Lasi nangli choikpo, ingni ingno non abang ke. Kalang sir. Diya ik tha. Neli thik kali. Kali chok rat lam pani ke sinang hai. Kalang neli point thom abang ke ningjelang. Neli ta ning thiri de. Neli ta ning thik kali. Neli jongsi alangliphan keparem te neli ingjir piap pok asopo. Kapehai ke nangli det la pehai kali. Neli kali lo. Dak Duarbagori arat atum si kapehai. Duarbagori arat. Neli ta pehai un-e. Nangli nuvet ta pehai un-e. Dak Duarbagori atum anuttin vote kipi si kapehai la, Richard Tokbi aphan ta. Duarbagori arat atum si pehai lo, sir. Nelitum si pehai lo. Nangli nuvet ke pehai un-e ti. Neli pehai un-e. Rat atum si pehai. Kali neli ta non ta eko puson lagi neli jek bohu puson nelitum si pehai. Neli le pehai kali. Lasi, neliphan tame bang Roton sir arni nangji te. Mohe ne thipo pute, mei jem jam phunai di penji phlasta neli bang jo pehai de. Nelitum pehai lape. Lasi non nelitum kenangsot na. Dak huri mute hospital along nelitum operation doctor ave. Ambulance ave. Arnisi inut laso aphan akeng koiro. Upai ave nelitum hadi puji ponangkok. Lasi doctor, ward girl, ward boy, X-ray, ultrasound. La nangpinai sa. Pen Roton sir huna thang ave. Nanglitum jongsi, nang neliphan ning oila, rebang ta. Je, neli ke nanglitum aphan maaf nangchohanglo. Ako nanglitum, nangdiya je sita neli nangdiya. Nangdiya je ta, nangdiya je ta neli nangdiya de. Klem ta klemlo. Lasi aling mame, lake pachunji aphan si chuningri lo.